Ni sa bula saka na wekada na dau vata toka mai ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One Domo i Viti, kei kemuni na wekada na sarasara toka mai ena FBC TV. Ena gauna vakarautaki, noda gauna tiko ni Vakekeli. Eda vakavinavinaka ni sa tiko na noda vulagi na noda gauna oqo, Dauraivuli Josua Naisele, ivakalesilesi mai na tabana ka vakatokai tiko na National Substance Abuse Advisory Council, ka vakarurugi ena Ministry ni Vuli. Drau sa bula vinaka. Bula vinaka Ratu Alesi, au vakabula tiko vei kemuni kece sara na turaga na marama o ni vakarorogo tiko mai, o ni sarava tiko mai na porokaramu oqo na noda veiyasana 14. Ena noda vanua, au vakabula tiko vei kemuni na itubutubu, na dau ni veisusu. Vei kemuni na cauravou kei na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone, kemuni vakatudaliga ka sarasara tale tiko ga mai ena gauna vakarautaki oqo. Vinaka vakalevu sara, me tekivu toka mada ga na veitalanoa ena noda gauna ni Vakekeli. Kerea ni dua mada ga na ivakamacala raraba me baleta na taba ni nomudou veiqaravi. Vinaka vakalevu, na neitou tabana e vakatokai tiko na yacana vakaperitania na Substance Abuse Advisory Council. Ka keitou vakarurugi ena ruku ni tabana ni vuli. Na neitou, na itavi levu ga keitou dau vakayacora na kena sagai me caka na veivakararamataki se na nodra vukei tiko ira na luveda ena noda veikoronivuli ena vuku ni kena sagai me valuti na waigaga ni veivakamatenitaki. Okati tale tiko ga kina na kena sagai me valuti tale ga na ivakarau se na itovo kaukauwa e basika tiko ena dua veikoronivuli. Na kena vakayagataki vakatawadodonu na mona livaliva, sa tu na gauna nikua. Vaka okati tale tiko ga kina na kena sagai me vakalailaitaki na bukete dole vei ira na luveda kei na tuvaki vinaka ni nodra vakasama se na mental health beka na kena vosa vakaperitania o ira na luveda. Ka oqori e dua na usutu taucoko tiko ni neitou veiqaravi, ka keitou veiqaravi tiko vakatabakidua vei ira na gonevuli na noda veikoronivuli, e sega ni vakuwai kina vei ira na itabagone se vei ira na lewe ni vanua kevaka era gadreva na veivakararamataki. E tiko na gaunisala rawa ni keitou gole yani kina me keitou veivuke. Mai na tiki mai, okati tale tiko ga i ke na kena sagai me caka na veiqaravi ni veivakasalataki se na counselling beka vei ira na luveda. Dua tale ga na tabana ya keitou qarava tale tiko ga na neitou tabana ena nodra sagai tiko ga me ra vukei na luvedra, me ra vukei ira na luveda me ena veileqa eso era lako curuma ena nodra vukei me rawa ni ra vakaukauwa ena vuli, ka me sagai me ra vakadreti me kakua ni ra vakayacora na ivakarau beka, malumalumu beka kevaka era vakayacora ena noda veikoronivuli. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni tiko eso na malumalumu rairai sa ripotetaki yani ena nomudou tabana, ke rawa ni vakamacala mada ga kina ena noda iwase ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Ratu Alesi, au kila ni au sa vakamacalataka tiko ena vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki. Na ka, na tukutuku vakafika keitou mai vakasokumuna rawa ena yabaki sa oti. Keitou raica rawa ni 1634 na kisi taucoko keitou vakasokumuna mai na veikoronivuli. Ni veidutaitaki vata oqo ki na 2017, 2017 vei 1400. Vaka e toso cake, toso cake vakalailai na veika e mai vakasokumuni. Tou qai raica i ke na kena sagai, kena buroro tiko yani vakamalua na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki ena noda veikoronivuli. Na itukutuku oqo keitou vakasokumuna mai na veikoronivuli kece sara ena noda vanua, mai vei ira na qasenivuli liu. Na veiwaigaga kece ga, na veiwaigaga era dau vakayagataka na luveda oqo e okati kina na tavako ni valagi, na tavako ni Viti, na yaqona ni valagi, na uburu, na waigaga ceguvi, oqo okati tiko i ke ko na glue. E okati tale tiko ga i vanua oqo na maruana, ka laurai ni toso cake tale ga na kisi ni maruana keitou mai vakasokumuna rawa ena yabaki sa oti. Dua tale ga na ka vou keitou mai vakasokumuna, na kena volitaki na waigaga e loma ni bai ni koronivuli se na drug dealing, e. Oqo e dua na kauwai keitou kauwai tale tiko ga kina vakalevu. Na kena sa doudou tiko ira na luveda me ra lai cakava tiko na cakacaka oqo na noda loma ni bai ni koronivuli. Ka tiko kina na kauwai na kena sagai me na valuti na cakacaka oqo mai vei ira na luveda. Mai na waigaga ya e okati, e tiko tale ga na itukutuku vaka keitou vakasokumuna mai me baleta na ivalavala kaukauwa. Keitou raica ena yabaki sa oti mai, e 27,289 na kisi taucoko keitou mai vakasokumuna. Ena 2017 keitou raica ni 20,000. 20,000, vaka e toso cake tale ga. Na kauwai ga tiko i ke, na ivalavala kaukauwa era sa basika tiko e loma ni bai ni koronivuli vei ira na luveda. Na kena veisau na nodra itovo, veisau na nodra ivakarau. Vaka o ira na qasenivuli, sa ra mai taro tiko na qasenivuli, nodra veicakacaka ni veiqaravi ni vakavulici. Sa ra veivulici tiko mada, qai tiko tale na nodra saga o ira me ra vakaitovotaki o ira na luveda. Au kila ni vei keda na vakarorogo tiko mai, se keda na sarava tiko mai na porokaramu oqo, ena bolei keda tiko eso na ka au na vakamacalataka tiko yani. Na kena sagai na noda veitauriligataka vata, na kena sagai me ra vukei o ira na luveda. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. A cava e rawa ni vakavuna tiko na veika e yaco tiko oqo? Ni da veitalanoa ena vica na kisi ni sa vakaraitaka tiko. Vinaka vakalevu, Ratu Alesi. Au kila e vakarabailevu sara kevaka da na raica na vuna e yaco tiko kina na veileqa oqo, ena sega ni rawa ni da na bilitaka ga e dua. Eso era dau tukuna ni dua na itavi levu e tiko mai vale. Ka dina taucoko ya vei keda na itubutubu, na dau ni veisusu. Ena iwalewale ni noda veivakaitubutubutaki se noda iwalewale veisusu vei ira na luveda. E rua na ka lelevu oqo e rawa ni dau vakamauvataka na nodra vakasama na luveda, na nodra bula. E dua na ivalavala kaukauwa, se na kena vosa vakaperitania beka na abuse. Kevaka era dau sotava na gone na vosa kaukauwa, se me ra dau sotava na veivakalolomataki ena nodra loma ni vale na gauna era se qai tubu cake tiko mai kina. Sega walega ni nodra se qai tubu cake tiko mai, na gauna mada ga era se qai kunekunetaki tiko kina e loma ni kete i tinadra. Kevaka sa dau sotava tiko marama tina na gauna e kunekune tiko kina na mosi, se na mavoa, se na vosataki, na tamata lailai tiko loma ni ketena, e sa tekivu vakila tale tiko ga o koya na veika kece oqo. Ena gauna e kunekunetaki kina, na gauna sa ra qai sucu mai kina. Kevaka me qai yavavala tiko na matavuvale ena gauna era sucu tiko mai kina, nodra tubu cake tiko mai ena imatai ni 5 na yabaki, oqo na ka ena rawa ni dau vakamavotaka vakalevu nodra vakasama o ira na luveda ena gauna era tubu cake kina. Ka vuqa na gauna na veika oqo dau qai lai kacabote koronivuli ni gauna sa ra dau lai vakaraitaka kina na gone eso na ivalavala ni bula era dau lako curuma mai na gauna sa ra tubu cake tiko mai kina. Na kena ikarua sa i koya na noda dau vakaweleweletaki ira tu ga. Na kena vosa vakaperitania beka na neglect. Na dau vakawelewele oqo na, eda na vaka kena tauri mada na kena ibalebale oqo na noda dau sega beka ni kauwaitaki ira. Me vaka beka oqo, ra dau suku mai na vuli na yakavi. Eda dau wele tu ga keda, dau sega ni kidavaki se ra me ra lako ena mataka lailai. Da vakamoce ga sa da veitalatala, sega soti sara ni da mokoti ira se me da reguci ira, da vakalougatataki ira. Sa tiko na ka eda cakava o keda na itubutubu, na noda saga me da sotava na veika era gadreva, na needs beka vaka na kakana, nodra isulu ni vuli, na veika me ra bula kina veisiga. Ia, e okati tale tiko ga eke na veika lalai e rawa ni cakava me da semati keda tiko vei ira na luveda, vei ira na luveda ena gauna era tubu cake tiko mai kina. So, au vakamacalataka tiko ya e rua na ka bibi, dua na abuse, na nodra dau vakalomataki, na kena ikarua na noda dau vakaweleweletaki ira. Drau vosoti au. Deri vinaka me na dua mada na cegu lekaleka. Ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa. Ena gauna vakarautaki, noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti, kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti, kei na FBC TV. Vinaka vakalevu sara na duavata toka mai ena noda iwase ni gauna oqo. Sa na toso sara tiko na veitalanoa, ke rawa ni vakuri tale mada na nomuni vakamacala mai na vanua daru sa mai cava toka kina, ni bera na cegu lekaleka. Vinaka vakalevu Ratu Alesi, au a vakamacala tiko e rua na vuna lelevu ya, dua na noda dau vakaweleweletaki ira na luveda, kei na ikarua na veivakalolomataki beka, na abuse. Na kena ikatolu sa i koya na nodra dau ira na luveda. Ni ra lako mai koronivuli so na gauna, ena gauna da dau veitalatala kina ya, ni raica mai koronivuli so na gauna dau mai tovo o ira i gaunisala, so na mai koronivuli vei ira tale na nodra itokani. Dua na ka bibi qo na iwalewale ni bula cava beka eda dau matanataka tiko mai vale vei ira na luveda. Ka rawa ni ra sarava tiko o ira, ni ra gauna ra biubiu mai kina i vale me ra lako mai koronivuli, era na mai cakava tale tiko o ira na ivakarau vinaka oya, e. Na kena vosa vakaperitania beka na values. Se na yavu ni bula beka eda dau rawa ni tukuna. E ka bibi na loloma, na veivakarokorokotaki, na yalodina, na dau cakacaka, na veivosovosoti. Qo na bula se na yavu ni bula e dau ka bibi me ra raica o ira na luveda mai vale. E rawa ni da tukuna tiko keda ni tubutubu, ena kaukauwa sara na nodra na lai muria na luveda kevaka eda matanataka i matadra. Ni ra dau biubiu mai vale me ra lako mai koronivuli, kevaka e dei vakavinaka tiko mai na noda veivakavulici mai vale ena veiyavu ni bula oqo, era na sega ni rawa ni ra gole tani mai kina. Na ka e cavuta tu ni Vola Tabu, ni da vakavulici ira ni ra qase mai, era na sega ni lako tani rawa mai na veika eda vakavulici ira kina. Ia, ni gauna ra lako mai kina koronivuli, ra dau mai veiwakiti vata, ra dau mai veimaliwai vata, vata kei ira na nodra itokani koronivuli. So na gauna eda lecava sara tu ga o keda ni tubutubu ya, koya ko dau vakabibitaki tiko kina vei keda ni tubutubu. O ira na luveda, na koronivuli cava ga era vuli kina, koronivuli lalai se koronivuli lelevu se koronivuli torocake, me da ka bibi me da kila o cei mada na nodra itokani o ira na luveda. Baleta o ira oqo, kevaka era so na ka dredre era lako curuma na luveda, Kevaka era sega ni lako mai vei keda na itubutubu, dua na veisusu era na lako vakadodonu vei ira na nodra itokani me ra dau lai taro vakasala. Ia kevaka e cavuka tiko se veiyawaki tiko na noda veiwekani mai vale, e dua na ka bibi ena loma ni noda matavuvale na noda veisemati tiko keda, keda na itubutubu, dua na veisusu vei ira kece sara na luveda. Le dua na luveda, se le tolu na luveda, se le lima na luveda, se le ono, e ka bibi na itubutubu me sema tiko vakayadudua vata kei ira na luveda. Kena ikava ga, na veika vovou sa ra yaco tiko mai na gauna nikua. Ni na raica vei keda na sa tabaqase eda tiko oqo, eda vakatauvatanitaki vata na gauna eda se vuli kina kei na gauna ra vuli kina ira na luveda. Dua na tamani duidui levu sa tiko. O ira na gone na gauna oqo sa levu na veiyaya vakalivaliva era vakayagataka, talevoni veikauyaki. Era lako ni koronivuli sa tu na computer, sa tiko na computer class era vuli, de tiko na kena vuli e loma ni bai ni koronivuli. Kei na veika vovou sa ra tiko na gauna nikua, na gaunisala vakaitukutuku. Na veika vovou kece oqo era sotava ira na luveda. Ka vuqa na gauna era dau tomitomi tale ga o ira na itovo mai na veika era sarava, mai na veika era raica mai na taudaku ni loma ni nodra matavuvale. Koya e ka bibi tiko kina na gauna ra dau suka ni vale na veiyakavi vei keda na itubutubu. Na gauna ni noda veisemati ya, kevaka eda dau lotu vakavuvale, me vaqaqacotaki, kevaka eda dau dabe vakavuvale me da dau veitalanoa, me dau vaqaqacotaki, baleta na gauna ga oqo me da dau railesuva kina na veika e sotavi ena dua na siga mai koronivuli. Kei na ikarua, na cava rawa ni da tuvanaka me vakavinakataki ena nodra bula se nodra itovo o ira na gone ena veisiga ni mataka. So na gauna e dau basika na malumalumu mai koronivuli, ra dau volavola beka mai na qasenivuli, qasenivuli liu, na luvequ me dua na ka oqo e caka, dua na malumalumu mai koronivuli. Ni sa yaco mai ya, da dabe vata kei ira luveda, da dau veitalanoataka, da rogoca na nodra italanoa, na nodra italanoa se cava dina e yaco. Kevaka eda raica ni ra malumalumu dina na luveda, da dau veitalanoataka na gaunisala cava e rawa ni vakavinakataki kina. Me da kila tiko na itubutubu, ira na qasenivuli e karua tiko ni qasenivuli, ira na qasenivuli e karua ni nodra qasenivuli na luveda. Na imatai ni qasenivuli o keda loma ni matavuvale. Kevaka eda vakavulica vinaka yani na itovo vei ira na luveda, ni ra yaco ira koronivuli, ira na qasenivuli sa na veivulici sara ga na lesoni. E dua na ka levu era sotava tiko na koronivuli na gauna nikua na qasenivuli. Ni se kevaka ra sega ni vakaitovo, ke ra sega ni vakavulici vinaka tu na itovo na luveda, dua tale na ka levu era na saga o ira me ra lai dabe vakamalua, me ra vakarorogo, me rawa ni vei ira me ra na qai veivakatavulici. Kau sa vakanuinui tiko vei keda na itubutubu, ia e vica na ka au vakamacalataka tiko, ka rawa ni vakavuna tiko na nodra malele kei na ira na luveda kei na veika lelevu, kei na ka, kei na iotioti, kei na iotioti au vinakata meu vakamacalataka. Na mavoa eso e dau lako curuma ira na luveda. Na mavoa oqo so na gauna kevaka e sega ni qaravi me vakadretitaki se me vakawainimatetaki me rawa ni vakasevutaka na, me rawa ni maca kina. Kevaka e so na gauna e dau macabula na mavoa, na mavoa ni yalo. Koya oqo e so na gauna e dau ra tu lo ga vei ira na luveda, ka dau qai vakavuna tu na mavoa ni yalodra, na nodra, so na gauna e rawa ni dau vakataotaka na nodra vuli, dau vakataotaka na nodra veimaliwai e loma ni bai ni koronivuli, na nodra veitalanoa vata kei ira tale na so. Ko ka bibi gona kina vei keda na itubutubu na noda saga me da vulica na cava so na ivakatakilakila era na dau vakaraitaka mai na luveda kevaka era lako curuma tiko e dua na dredre. Ia e so na ka au vinakata meu vakamacalataka, ka bibi vei keda na itubutubu me da na kila, se cava mada na vuna e dau malele kina e so vei ira na luveda me ra cakava e so na ka eda sega ni namaka o keda mai vale me ra lai cakava. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Ni kaya tiko ni so na gone rairai ra sotava beka so na ivalavala kaukauwa se ke rawa ni veivakadeitaki mada se vei ira na wekada ra vakarogotaka mai. Na mataqali kisi vakacava e rawa ni sotavi ira na gone ni kaya tiko na macabula ni nodra, ni veika era sotava se na nodra qaravi. Vinaka vakalevu. Niu vakamacalataka tiko na mavoa ya kevaka e macabula tiko. Au vakamacalataka tiko mai liu na mavoa era dau lako curuma kevaka ra dau sotava na veivakalolomataki, na abuse me ka loma ni matavuvale. So na gauna kevaka da tiko i vale me da dau vosataki ira vakaukauwa. Se da dau vosa cataki ira, so na ka era cakava da qai vosa cataki ira, se da vosa tauca so na vosa taukilikili beka, e. So na gauna da vosa ga o keda sa da mai vakawelewele. So na gauna o ira ni gauna ra dau sotava kina, eda dau sega ni kila na kena lutu bi na ka ya. So na gauna e lutu sara ga e loma ni yalodra, sa ra dau qai lai vakasamataka tu. So na gauna so na vosa e tau me sa ra tekebilitaki beka e loma ni matavuvale. So na gauna ra duri i tuba, ra lai vakasamataka tu, so beka sa lako tu na wainimata. Ni gauna e dau sega ni qaravi kina na mataqali leqa vaqo, so na gauna era na tubu cake tiko mai, e dau tiko na gauna ra dau vakananuma lesu tale o ira. Na ka qo cavuti vei au o tamaqu, se na ka qo cavuti vei au o tinaqu. So na gauna ra lai nanuma o ira, kevaka e dau tauvi ira so na vosa vaka oqo, ni vosoti au, gone tawayaga. Kevaka e tau na vosa na gone tawayaga, ni gauna ra ga tubu cake tiko mai, kevaka e sega ni dua e vakadodonutaka vei ira na vosa ya, na vosa ya era na lai vakabauta o ira ni o ira ya, era na lai yaco me ra na lai tawayaga mai muri. Koya ko ka bibi kina vei keda na itubutubu na dauniveisusu. Ni gauna eda dau dabe kina, so na mataqali vosa vaqo me da qarauna ni da na dau tauca vei ira na luveda. Baleta so na gauna na vosa e tiko kina na kaukauwa kei na mana. Na ka o cavuta, ka o vakatusa, ena rawa ni yaco me bulia e dua na ka vei ira na luveda. E ka bibi gona kina kevaka eda tauca na vosa vinaka, na vosa vinaka ya era na lai marau kina. Ena lai buli ira tale ga me ra yaco me ra gone vinaka ena veisiga ni mataka, e. Ko kaya tiko kina, kevaka eda dau vakila vei keda na itubutubu, ni kevaka e lako curuma tiko ira na luveda na dredre, so na mavoa e tiko, ka bibi meda dau taro vakasala. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala. De raica vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni qai vakuri tale tiko na gauna vakarautaki, noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti, kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti, kei na FBC TV. Mai noda vulagi tiko o Dauraivuli Josua Naisele, na ivakalesilesi mai na tabana ka vakatokai tiko na Substance Abuse Advisory Council, ka vakarurugi ena Ministry ni Vuli. O ni a kaya toka na veika e baleta na veivosa eso eda tauca vei ira na luveda. Kerea ni veivakadeitaki mada ena vuku ni tikina oya. Vinaka vakalevu, Ratu Laisu, na ka bibi au na vinakata meu na kerea vei ira na, vei keda na itubutubu, vei keda na dau ni veisusu, eda na vakarorogo tiko vei mai, vakakina vei keda na lewe ni vanua. Dua na ka bibi qo e na kena meda dau qarauna vakavinaka na vosa eda dau tauca vei ira na luveda. Na vuna meu vakacacavutaka tiko kina eso na ka oqo, baleta ni na neitou tabana au sa vakamacalataka tiko ni keitou dau caka counselling tale ga se dau veivakasalataki vei ira na luveda. Ka dau so sara ga na ka au cavuta tiko ni qo, na ka era dau vakamacalataka tale mai ira na luveda. Ni gauna keitou caka kina vaqo na counselling, me da tukuna vei ira, talanoataka mai, damadama mai na cava e yaco. Ni gauna sa ra dau talanoa mai kina eso na gone, so na gauna sa lako tu na talanoa sa lako na wainimata. Na nodra dau tukuna mai na veika e vakamavoataka na yalodra. Se cava na vuna ra lai vakayagataka kina na wai gaga. Se cava na vuna ra lai vakayacora kina so na itovo e sega sara ni namaki me ra lai vakayacora. Dua na ka bibi tiko qo na vosa. Au vinakata gona kina vei keda na vakarorogo tiko mai, vei keda na itubutubu, keda kila ni da cala beka ena tikina ya. Kevaka e sa da tauca oti eso na vosa lelevu vei ira na luveda. Sa ra cauravou lelevu beka na luveda. Sa ra vuli tiko beka na koronivuli lelevu, se na koronivuli torocake. Se sega ni bera kevaka eda kacivi ira tale mai, da mai dabeca vakavuvale, da kerea veivosoti vei ira. Da kerea nodra veivosoti, baleta me rawa ni ra vagalalataki o ira na ivesu ni vosa eda dau tauca, kevaka e veivakamavoataki. Da na qai tovolea vei ira na luveda lalai se ra qai sucu cake tiko mai, se vei ira beka na makubuda. Na noda na tukuni tiko keda na itubutubu, keda na sa qasetaka, vei keda na tukani gone, vei kemuni na bui ni gone. Na noda na tukuni tiko vei ira na luveda, na vosa e tau vei ira na gone mai vale, me vosa me veilaveti. Na vosa me tarai ira cake. Baleta ya na vosa ni au dau kaya tiko ga, kevaka e dua na gone biubiu mai koronivuli, mai vale ena dua na mataka, kevaka e tagi mai, na tagi ya e rawa ni lako tiko ena loma ni siga taucoko ya. Kevaka e sega ni raica o koya e dua na nona itokani vinaka i koronivuli, se dua na qasenivuli i koronivuli, me rawa ni vukei koya. Ia kevaka me sa biubiu mai na gone ena mataka lailai oya, me marau mai, mokoti koya beka, reguci koya, vakalougatataki koya. Qai biubiu mai o koya ena marau. Ni marau tiko mai ya, na marau ya, na siga taucoko ya na marau tiko. Ni kila o koya na vanua ni lako mai vale, e sotava tiko mai na environment ya, na draki ni bula e mamarau, e. Ena lai vukei koya me na lai vakarorogo vakavinaka. Ena lai dei na yalona ni lako koronivuli. Ka na rawa ni lai, kevaka e dua na ka e lai sotava, e vinakati kina na vakatulewa, ena kila o koya na ka me na vakatulewa, me na vakatulewa kina. Kau vinakata gona kina vei keda na itubutubu, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, se kemuni beka na sarasara tiko mai ena yakavi nidai. Na kena bibi vei keda, meda na qarauna na veimataqali vosa eda na tauca. Meda kakua ni tauca na vosa e veivakamavoataki. Meda kakua ni tauca na vosa e veibuturaki. Meda kakua ni tauca na vosa e rawa ni bulia e dua na iwalewale vei ira na luveda, me ra raici ira sobu tu kina. Kena ibalebale na vosa meda tauca, na vosa me laveti ira cake, na vosa e rawa ni vukei ira cake. Dua na kena ivakaraitaki qo meu biuta ga vakarawarawa, dua na kena ivakaraitaki. Sa ni lako i koronivuli na gauna ni siga ni tubutubu, PTA. Sa oti na veitarogi, sa na lai raica nodra macala veitarogi. Sa tu vaqo i matada na nodra macala veitarogi. So na gauna o keda na imatai ni ka da dau raica o keda na nodra itutu. Taro vei qasenivuli, kavica beka na luvequ qasenivuli? A tukuna mai qasenivuli, na luvemu o koya ka 20. Eratou le vica kece? Eratou le 20. Sa da kila sara tu ga ni tauri wili beka na luveda. Ia. Na itubutubu koya e kila na ka me na cakava, ni gauna e tauri kina vaqo, raica na luvena qai tukuna vaqo, qasenivuli, raica, vakaca mada na nona maths, na nona ka vakafika, e vica? Tukuna mai na maka. E tukuna vaqo qasenivuli, o, io, o koya e 50 na kena maths. Vuki vei na luvemu, vakavinavinakataki koya. Kevaka mada ga e lutu tu na kena maka, kakua ni yalolailai. E vakavinaka vakalevu, sa dua na ka iko sa rawata. Na mataqali vosa vinaka vaya, e rawa ni tauni vaya na dela ni loloma vaya, e rawa ni ra vukei ira. Kevaka me sa ra fail tu, sa da raica vaqo sa sini rawa tu na ka qo, sa ra fail tu, da qai tauca tale na vosa me da cudruvi ira. So na gauna na veika ya e rawa ni vakayalolailaitaki ira. Ka so na gauna e rawa ni raici ira sobu tiko kina, sa rawa ni ra tu ga, au beka na sini rawa ni vinaka tale na noqu ka ni vuli. Dua na ka bibi ni sa da raici ira malumalumu na luveda. Kakua ni, o keda ni tutu me da dei tiko na yaloda. Kakua ni da nanuma ni sa oya na iyaloyalo taucoko ni nodra bula ira na luveda. So na gauna primary school, na gauna ra fail kina sa da dua na ka da dau kataki ira. So na gauna kevaka ra liu tu qo, ra fail tu beka na secondary school. Kevaka ra fail, se sini nodra iyaloyalo, na maka era soli, na maka tiko ya, e sini kedra iyaloyalo na luveda. Ya e dua ga na, dua na maka era rawata o ira ena vuku ni dua na veitarogi beka era veitarogi kina, e. Ka ka bibi gona vei keda me da kila tiko ni tiko, ni kevaka e se vuli tiko na primary school, secondary school, e se tiko na gaunisala e rawa ni da vukei ira kina me ra rawata vinaka ga kina nodra vuli. E vinakati kina na dau veitokoni kece. Kemuni na itubutubu, dau ni veisusu, o ira na qasenivuli mai koronivuli, o keda na, kemuni na iliuliu ni lotu, vaka kina vei keda na lewe ni vanua raraba, eda tiko na loma ni dua na koro se dua na itikotiko, e, noda veitaurilogataka vata na nodra sagai me ra vukei cake tiko ira na luveda me ra rawata na veika vinaka e tu e matadra. Vinaka, totoka tiko na ivakamacala, nuitaki ni matata tiko na itukutuku eda rogoca toka ena noda iwase ni gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Kevaka sa mani ciqomi e dua na kisi ni dua na gone e cala, na cava e qai dau vakayacori vua? Vinaka vakalevu. Kevaka da taura mada dua na kena ivakaraitaki, kevaka e dua na cala e basika mai koronivuli, tauri mada e laurai vua ni vakayagataka tiko na waigaga loma ni bai ni koronivuli. Na ka e dau caka, kevaka waigaga vakatabui vakalawa, sa ra dau kila tiko na, ira na tou na qasenivuli, na kevaka e maruana se dua na waigaga vakatabui vakalawa, me ratou na kacivi mai na ovisa me ratou na mai veivaqaqai ena vuku ni cala e yaco, e. Ia kevaka e waigaga e vakatarai tiko vakalawa vaka na tavako, e dau tiko na nodratou na ituvatuva vei iratou na ikoronivuli, vei iratou na qasenivuli, na cava me ratou na vakamuria me rawa ni wali kina se me sotavi kina na leqa malumalumu ya, e. Ena ka dau yaco qo, dau so na gauna era dau kacivi mai, so na gauna sa dau tiko na counselling ga e koronivuli, o ira ga na qasenivuli ra dau veivakasalataki. Vuqa na gauna, so na levu na gauna ra dau kaciva na itubutubu me ra dau gole mai koronivuli me vakaraitaki vei ira, qo na ka e cakava na luvemu, e kana tavako beka se dua na ka beka e cakava e koronivuli. Ni so na gauna ni sa kevaka e cala bibi, ena rawa ni tiko na dodonu vei qasenivuli liu me na kerea na nona vakacegecege na luveda. Rawa ni tolu se dua se tolu na siga se va na siga se lima sara na siga na nona lai vakacegu tiko mada i vale, na suspension kena vosa vakaperitania. Ia ena gauna ni suspension ya, dau qai tukuni tiko vei ira na koronivuli, vei ira na qasenivuli, na gauna ya me rawa ni tukuni mai kina vei keitou, me keitou rawa ni vaqara e dua tale me rawa ni mai caka counselling vei ira taudaku ni koronivuli. Rawa ni keitou caka counselling o keitou, neitou tabana, tiko vica neitou counsellors. Se kevaka keitou raica ni sini rawa ni keitou na qarava, keitou na raici tale mai dua vei ira na dau veiqaravi me rawa ni mai qaravi ira na gone. Ia ni gauna sa oti kina na caka counselling ya, kevaka e laurai ni se bera tiko ga ni veisau, sini rawa ni veisau tiko ga na gone, na ka dau qai caka me dau sagai e dua na gaunisala me veisau na nona koronivuli na gone. Baleta vuqa na gauna ni veisau na koronivuli, e rawa ni lai vinaka tale o koya ena koronivuli vou ena gole kina. Drau vosoti au. De ri vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena noda iwase ni gauna. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Kerea ni drau vakuria tale mai na nomudrau ivakamacala mai na vanua sa mai cavuta kina. Na vakalevu, au vakamacalataka tiko kevaka ena so na malumalumu ke ra cakava na gone mai koronivuli. Me na vakaoti taucoko na veika kece e tiko koronivuli vaka kei na tabana ni vuli ena gaunisala me ra wali kina, me ra vukei kina na gone. Na inaki levu keitou, au vakamacalataka tiko qo, baleta ni keitou, e sini rawa ni na dua na gone me na biliraki ga me sa na kakua ni mai vuli. Na leqa cava ga e vakayacora koronivuli. Keitou saga tiko dua na gaunisala kevaka mani sini rawa me vuli ena tabana ni vuli koronivuli na academic, keitou na vakasaga dua na gaunisala me na gole kina ena vanua ni technical school, technical college beka, vaka ena gadrevi me vaka kina. Baleta e tiko kece vei ira na luveda na iyaragi e rawa vei ira me ra na rawati ira kina na gauna mai muri. Na kena gauna, dua tiko na kena gaunisala qo na vuli, me na vakayarayarataki ena kila ka. Kevaka sa mani sini rawa ni ratou caka counselling na qasenivuli, sini rawa ni veisau na gone, rawa ni suspend na gone rua na siga se tolu na siga ni vakacegicegi i vale. Na gauna lai vakacegicegi tiko kina ya, keitou lako na keitou me keitou lai caka counselling vei gone. Rawa ni lako mai o koya ena neitou valenivolavola, keitou mai veiqaravi vei koya. Ni gauna sa oti kina ya, Keitou na qai caka follow up tiko, keitou na lai raici gone tale tiko, keitou na veiqiriti vata kei rau na itubutubu. Ia, ni mai caka counselling o gone, ni gauna keitou veiqaravi kina keitou, e qaravi o gone, e qaravi tale ga rau na itubutubu. Baleta keitou dau veitalanoataka vata na cava rawa ni cakava rau na itubutubu vata kei gone, me rawa ni veisau kina na nona bula, me rawa ni vinaka kina. Vaka kina kevaka tiko na nodrau itavi na qasenivuli, keitou na rawa ni vosa vei ira na qasenivuli koronivuli. Ni sa na oti ya, kevaka sa oti na counselling, sa lesu tale gone koronivuli, qai laurai ni sega tiko ga ni veisau. Na ka sa qai dau yaco, keitou na qai dau veitaratara tale vata kei iratou na itubutubu, keitou na qai tukuna na nomuni gone, keitou nanuma tiko me sa na vaqarai tale mada dua na nona koronivuli me na lai vuli tale kina. Keitou na qai veivosaki o keitou vata kei ira na veiqasenivuli tale, na veikoronivuli tale, me rawa ni ciqomi ira, me rawa ni ra lai vuli tale kina. Baleta vuqa na gauna keitou raica tiko vica na kisi keitou sa mai qarava, ni gauna e veisau kina nodra koronivuli na gone, e so na gauna e lai vinaka sara nodra vuli, ra lai vinaka nodra itovo. Ya na vuna kau vakamacalataka tiko ni ya, kevaka e so na kisi, ya na wai gaga, kevaka ivalavala kaukauwa, kevaka e dau bullying beka, dua na kena, ko na ka yaco tiko vakalevu na gauna nikua i noda vanua. Rawa ni caka tale ga kina na ka qo vei ira era cakava na bully, vei ira na perpetrator, se vei ira na dau veisagai vei ira na gone. E dau sagai me ra biu mai, ke caka na counselling, ra sega ni veisau, vaqarai tale dua na koronivuli me ra lai toso kina. Na gauna sa lai vuli tale kina na koronivuli ya, keitou na veitomani tiko ga na neitou veiqaravi. Me yacova sara ni keitou sa na vakadeitaka ni gone qo sa rawa ni vinaka, sa rawa ni qaravi koya qo, sa rawa ni vinaka na nona ivakarau, na nona itovo, e. Ni na raica tiko ya e dua na, e sega ni itavi rawarawa keitou cakava tiko, e dua na itavi levu, e. Keitou gadreva tiko kina vakalevu, ke vei kemuni na itubutubu, kevaka sa mani dua na kisi vaqo e sotava vei ira na luveda, me da kakua ni guce. So na gauna sa dau totolo mai gusuda, na gone qo me sa kakua ni vuli. Sega, koya e rawa ni vuli. Ia, so na gauna na leqa kakua ni na dau vakalevutaka. So na gauna so na leqa lalai sa na vakalevutaka, dua na tamani leqa levu, e. Dau ka bibi ni gauna da sotava kina vaqo dua na leqa, da kaya tiko ga ni leqa qori e rawa ni wali. Kevaka e dau vakayagataki wai gaga, e rawa ni wali na leqa qori. Kevaka e dau ivalavala kaukauwa, e rawa ni wali na leqa qori. E rawa ni wali. Ya na vuna ni da lako tiko lai lotu, na veika e dau wasea mai valenilotu, me dau vakayaloqaqataki keda, me da kila ena veivuke ni Kalou ena noda bula, e rawa ni na vukei kina na veika kece era lako curuma ira na luveda. Ira na isolisoli ira na luveda, ira isolisoli tiko ni Kalou ena noda matavuvale, au dau vakamacalataka tiko vakabibi ya. So na gauna da dau raici ira tiko ga vaqo, sega, qori ga na luvequ. Sega, qori na nona isolisoli na Kalou ena nomu matavuvale. Na isolisoli na Kalou, sega ni isolisoli ni matanitu, isolisoli ni yasana. Sega, qori na nona isolisoli na Kalou. Kevaka eda na raici ira tiko vaya, qo na isolisoli ni Kalou. Na isolisoli ni Kalou qo, sa dua na ka noqu vosataki koya tiko, noqu dau buturaki koya tiko. Na mati ko ni buturaka, buturaka tiko na nona isolisoli na Kalou. Koya ko ka bibi kina ni gauna eda na veisautaka kina na noda vosa me vinaka, o ira na luveda era na vinaka tale ga vaka kina, e. Vinaka vakalevu sara. Vakaevei o ira na itubutubu ni gone era sotava na mataqali kisi vaka oqo? Vinaka vakalevu. O ira na itubutubu ni gauna e dau sotava kina na leqa o ira na luveda, keitou dau saga sara me keitou dau veitalanoa tale ga vata kei ira. Ka vuqa na gauna so na itubutubu ra dau lako ruarua sara ga mai ena gauna ni caka counselling, e. Dua na ka bibi ya, kevaka sa mani lako ena veikerekere, mo ni gole, mo ni yalovinaka, ni gole mai. Kevaka o ni cakacaka, ni kerea na nomuni leave. Keitou sa raica tiko vica na kisi ya keitou mai qarava. Nodra vica na veiwatini ra kerea sara nodra leave. Ra lako sara ga mai vata kei ira na luvedra, nodra kauwai, e. Vei keda na itubutubu, me vaka ga au vakamacalataka tiko ni i liu, e rua na ka me da dau qarauna ga. Kevaka eda na saga na noda igu taucoko me yali na veivakalolomataki, na vosa ni veibuturaki vata kei na noda vakaweleweletaki ira tu ga, ena rawa ni ra vinaka tale na luveda. Na keda na cakacaka, vakauasivi vei keda, so e vuqa na gauna vei keda na tiko ena koro vavalagi, eda cakacaka ruarua. So na gauna eda dau suka bera mai. Suka mai, da suka mai Manivase, suka na 5. Da tu tale vanua ni cakacaka, da talatalanoa tale tu, sa da qai lako tu, na 8 se 9. Dau ka bibi na gauna ga sa da suka kina, na noda vakakusakusa tale i vale, me da lai tiko vata kei ira na luveda, da lai veitalanoa vata kei ira, da lai lotu vata kei ira, ni bera ni ra vakacegu ena bogi, e. Vei keda na itubutubu, dua na ka bibi qo vei keda na noda vakalevutaka na noda gauna vata kei ira. Au na sega ni, au na cavuta tiko ga qo, baleta na ka bibi na gauna. Ena loma ni 24 na aua e tiko kina, e 86 400 na sekodi. Na loma ni dua na siga. Na 86 400 na sekodi ya, e soli tu ga vei keda me da vakayagataka. 8 na aua ra tiko kina koronivuli, 8 na aua ra moce kina. Na iotioti ni 8 na aua, koya me da na cakacaka kina o keda na itubutubu. Kevaka da cakacaka, bibi, so vei keda dau biubiu mai mataka lailai. So vei keda dau suka bera na bogi, me da na cakacakataka na gauna eda dau tiko vata kina kei ira na luveda. Kena ikarua, vei keda na itubutubu, me da dau saga me da sema vei ira na luveda. Na veisemati qo au vakamacalataka tiko qori, kena ibalebale, kevaka era lako curuma na luveda e dua na ka dredre mai koronivuli se mai vei ira na nodra itokani, o keda na itubutubu na imatai ni vanua era taro vakasala kina. Kevaka ra lako mai vakadodonu vei keda, na mai taro vakasala vei keda, kena ibalebale na noda veiwekani vata kei ira e vinaka sara tu ga. ira era nuitaki keda. Ia, kevaka era sega ni lako mai vei keda, me ra sa lako tale tiko vei ira nodra friend, se lako tale tiko vei dua me lai taro vakasala kina, kena ibalebale o keda sa da yawa mai vei ira. E dua na ivakatakila rawarawa ga, dodonu me da kila tiko e dua na itubutubu. Kena ibalebale na noda veiwekani. Na veiwekani qo e okati kina na veiyakavi da dau veitalanoa. Kevaka da lako ni teitei, da lako vata kei ira. Keda na turaga, ira na luveda tagane, se ira na luveda yalewa tale ga. Kevaka da lako lai sio, da lako vata kei ira, da dau veitalanoa. Ke da lako lai teitei, se da lako lai cabuka, se da lako mai tauni, me da gade mai na gauna beka ni adi sinitoa, se dua na gauna ka yaco. Da ka bibi na noda veisemati tiko keda vata kei ira, e? Kei na ka otioti ga na noda vulica me da kila eso na imoimoi era na dau vakaraitaka mai kevaka era lako curuma tiko na dre. Naba dua, sa i koya na nodra dau galugalu vakasauri. Ra dau vosavosa, vakasauri ira ga sa ra mai galu tiko yani. Kei na karua, e veisau na nodra itokani mai koronivuli. Kei na katolu, a ra dau kerei ilavo wasoma. Iko sa solia na pocket money 2 na dola beka, se baci kerea tale mai o koya. Kerea tale mai dua na dola qori. Ia kevaka era kerei ilavo wasoma, ia rawa ni dua na ka, e dua na sign tiko ya. Dua tale, kevaka o raica ni lutu nodra ka ni vuli. Se otioti, na moce vaqo na bogi, o koya e davo tu e sega ni moce. E rai tu ga na matana. Qo eso na ivakatakilakila rawarawa ga e rawa ni da, ni sa da sotava ga ya, kena gauna totolo duadua me da kere veivuke. Koronivuli se vei keda na neitou tabana. Vinaka sara vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Daru vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV, otioti tiko ni wasewase ni noda veitalanoa ena gauna vakarautaki oqo. Noda vulagi tiko, Dauraivuli Joshua Naisele, ivakalesilesi mai na Substance Abuse Advisory Council ka vakarurugi tiko ena Minisitiri ni Vuli. Na itukutuku ni veivakadeitaki ga vei ira na wekada era duavata toka mai. Ena vuku tiko ga ni kisi eso sa ciqomi tiko mai na nomudou tabana ni raici vata kei na nodra vuli na luveda ka vaka kina na bibi ni vuvale. Vinaka vakalevu, Tavalesi, o kila ni na veitukutuku vakafiko vakaraitaka sara tiko yani, vakaraitaka sara tiko yani liu. Eda raica beka kevaka na levu ni na veitukutuku vakafiko kevaka e veidutui tiko vata kei na iwiliwili ni gone era tiko ena noda koronivuli kece i Viti. Qo dua na iwasewase lailai sara. Lailai sara vakapasede, kevaka duri vakapasede. Ia, na kauwai ga tiko i ke, na ririko tiko i ke ni tubu cake tiko vakamalua. Ia na vuna keitou saga tiko me caka na veivakararamataki e veikoronivuli ena nodatou veitikotiko, noda veitikotiko, me rawa ni sagai me da cakacaka vata. Au sa vakamacalataka tiko yani ya vei ira, vei keda na itubutubu, na dau ni veisusu, na itavi cava rawa ni da qarava o keda. Ni da lade, au kila ni tiko na itavi ni lotu ena noda isoqosoqo, ka bibi me da dau veitalanoataka ena loma ni soqosoqo lotu vei ira na cakacaka vakalotu, vei ira na italatala, vei ira na dauvunau, vei ira na ivakatawa, na vanua ni noda veikoro, na veimatalotu sara tiko, matalotu vaKarisito sara tiko, e. Noda veitalanoataka na veika au vakamacalataka tiko qo, na kena sagai me ra maroroi ira na luveda. E sega ni vagalalataki tale mai kina na noda, keda na lewe ni vanua, ena noda veikoro, kevaka e dau caka beka na bose vakoro, me dau dua toka na tiki ni ka e veivosakitaki, na cava rawa ni da cakava vata vakoro me ra vukei kina o ira na luveda. Ke caka na bose ni lotu, me rawa ni dua na tiki ni ka rawa ni veitalanoataki ena loma ni lotu, na cava mada rawa ni cakava na lotu me vukei ira kina o ira na luveda era vuli tiko ena gauna nikua, e. O ira na itabagone vaka kina o ira na luveda. Qo ena gaunisala eso e rawa ni da cakacaka vata kina. Qai tiko na veitabana eso vakamatanitu era tiko, era rawa ni ra lai veiqaravi, rawa ni ra lai veiqaravi me ra caka veivakararamataki noda loma ni veikoro. Qo e tiko o ratou na tabana ni bula, o ratou na tabana ni ovisa, o ratou na tabana ni bula raraba, neitou tabana o keitou, tabana ni vuli. Kevaka e dua na ka e dau caka ni na kila tiko na itubutubu, dau ni veisusu, dua na ka e dau caka tiko vakalevu qo na bose ena loma ni bai ni koronivuli. E dau vakatokai tiko na kena vosa vakaperitania na CAPS meeting. Qo ra dau veisureti o ira na qasenivuli liu vei kemuni na itubutubu. So na gauna era dau toso na qasenivuli mai na koro ki na dua tale na koro. Kevaka e dau kacivi na bose vaqo mai vei iratou na qasenivuli, au kerekere vei keda na itubutubu, na lewe ni vanua, me da soqoni kina vakalailai, baleta ya na vanua e rawa ni da lai veitalanoataka kina na veika e rawa ni da cakava vata o keda, keda vata kei ira na qasenivuli, ena nodra vukei o ira na luveda. Ni na raica tiko niu mai vakamacalataka tiko ya e vica na itavi lelevu, kila ni da na sega ni vakuwai kina e dua ena loma ni noda itikotiko. Tiko na itavi ni lotu, tiko na itavi ni vanua, tiko na itavi ni mataqali, tiko na itavi ni tokatoka, vaka kina na itavi ni veimatavuvale vei keda na itubutubu, na dau ni veisusu. Niu mai tinia tiko ga au, dua na ka bibi qo au vinakata meu vakabibitaka vei keda na itubutubu, na vanua era na lai cava kina o ira na luveda. Dua na ka qo da dau tarogi ira, iko vinakata mo cava ni o qase mai? Dua na ka ya me matata, so na gauna, e o ni dau caka counseling. So na gauna dau tagi na gone, dau tagi, a cava iko vinakata, so na gone sega sara tu ga ni kila na cava me ra cakava. Me na dau taroga vakawasoma vei ira na cava era vinakata me ra cakava ira na qase mai. Baleta me rawa ni matata tiko vei ira na takete era saga tiko me ra rawata, e. Na kena ikarua, dua na ka bibi me na dau tukuna vei ira na luveda, me dau tiko vei ira na vakasama dodonu, na positive thinking. Baleta so na gauna e dau tausa na vosa taukilikili beka vei ira. Dau ka bibi o ira me ra dau tiko vei ira me ra dau vakasamataka na veika vivinaka, e. Kena ikatolu, na kena dau vakabibitaki na values ena yavu ni bula au vakamacalataka tiko mai liu. Au dau vakamacalataka ga vei ira gone e vica na value. Dua, dua na ka bibi me ra dau vakabibitaka na qaravi Kalou. O ira vakataki ira. Lomani noda matavuvale, vei kemuni na itubutubu, dau ni veisusu, ni vaqaqacotaka na nomuni icabocabo ni soro ena loma ni noda matavuvale. Kakua ni vakaweleweletaki na bula ni masu. Baleta so na gauna, ni gauna ena malumalumu kina na bula ni noda masu, na bula ni qaravi Kalou, ena rawa ni kabasu mai na lalaga oqori, ni curu mai na veika eda dau sega ni namaka. Kena ikarua, me vakabibitaki na nodra bula. E dua tu ga na noda bula. Ni gauna ga e yaco kina vua e dua na leqa, sa mai koya sara ga sa na mai, ka bibi na waigaga e rawa ni vakarusa na bula. Ya e dua na itukutuku ya. Kena ikatolu, me ra dau, ira na gone me dau vakabibitaki vei ira na nodra matavuvale. Na vanua era lako kina, era kauta tu na irogorogo ni nodra matavuvale. Kena ibalebale me dua na ka bibi vei ira na matavuvale. Kena iotioti ga, me dau bibi vei ira na luveda na nodra vuli. Me na dau vakananuma tiko vei ira, ka bibi na nomu vuli, ka bibi na nomu vuli. Baleta me rawa ni ra vukei tiko na nodra bula, me ra kila tiko ni ra lako ki ira na vuli, ra dara tiko na kena isulu, ra tokara tiko na kena isulu, ka ra lako tiko ki ira vuli ena dua na inaki. Na inaki ya na vuli, me ra lai rawata mai kina na kila ka me rawa ni ra vakaiyaragitaki kina ena nodra veisiga ni mataka. Na ka kei ira na vulica na gone ni vuli, mai na walu na yabaki na primary, lima na yabaki na secondary, vica na yabaki beka, lima, va se tolu beka na yabaki ena vuli torocake. Na ka kece qori, ka kece ra sokumuna mai, me na vakaiyaragitaki ira tiko ni gauna ra butu kina buturara ni cakacaka, se me ra lai tauyavutaka beka e dua na bisinisi. Se kevaka ra tiko beka mai na koro, se ra dau qoli beka, se ra dau teitei. Na veika kece ra vulica yani ya, ena vakaiyaragitaki ira. Au kila ni vei keda na itubutubu, da kakua ni guce, ena rawa tiko ni da na rawata me ra vukei tale na luveda. Vaka ga sa tukuna na tiko mai liu, kevaka da kila ni da cala beka eso na ka da cavuta, a yakavi nikua da lai dabe vakavuvale, da lai dabe, da lai vakatusai, da kere veivosoti vei ira na luveda. Da qai saga me da veitalanoataka vakaveiwatini, cava mada da rawa ni cakava vata me rawa ni ra vinaka kina o ira na luvedaru ena veisiga ni mataka. Kevaka e basika mai na malumalumu ki ira na vuli, da lako ki ira na vuli, da lai veitalanoataka vata kei ira na qasenivuli se na gaunisala cava e rawa ni ra vukei kina. Tiko ni tiko tabana, rawa ni keitou caka counseling tale ga kevaka e gadrevi me vaka kina, e. Au mai vakamacalataka tiko ga e vica na veika au nuitaka tiko ni na vakavure vakasama tiko vei keda ena loma ni noda veikoro, na itikotiko vakavanua, vei keda na veituraga ni yavusa, turaga ni mataqali, tiko tale ga na noda itavi, ko ka bibi gona kina, da na cakacaka vata na ka qo me da na veitalanoataka. Me rawa ni da saga dua na kena gaunisala me rawa ni volai kina, da cakacaka vata kei iratou na tabana na lotu, cakacaka vata na matanitu ena kena gaunisala me rawa ni vuetacaki kina na nodra bula o ira na luveda era vuli tiko koronivuli. Me mai cava toka ga na veitalanoa, na itukutuku ga ni na, se na naba ni talevoni, kevaka e so era na vakarogoca toka mai na veitalanoa oqo, era na via sureti kemudou tiko mo dou laki vosa ena vanua era, ena noda itikotiko se na veisoqosoqo. Vinaka saka vakalevu. Neitou naba saka ni talevoni na 3394180. 3394180. Se 7734182. 7734182. Ya na neitou naba ni talevoni, neitou valenivolavola, kevaka ni gadreva, rawa ni veitaratara mai, rawa ni keitou gole yani, lai vakararamataki na noda veikoro se noda veisoqosoqo lotu, noda veitikotiko, kevaka e gadrevi vaka kina. Vinaka saka. Vinaka, vinaka saka vakalevu, da vakavinavinaka tiko vakalevu vei Dauraivuli Joshua Naisele, mai na Substance Abuse Advisory Council, mai na Ministry ni Vuli, mai noda vulagi tiko ena gauna vakarautaki, noda gauna tiko ni Vakekeli. Vinaka vakalevu sara na nomudrau gauna, nomudrau mai vulagi tiko ena noda gauna oqo. Vinaka vakalevu na vakarogo toka mai, na wekamuni o Butabua, ni kalougata saka tiko.